ei, nad on ikka ükshaaval, nad vaatavad, kui üks kass on, siis ka teine nad eriti tikka. Ja siis nad ootavad viisakalt, kuni üks ära läheb ja siis tuleb teine. No, nüüd tuli. Kompositsiooni kuskile siia. Nii, kus ta maha ei lähe. Nii. Ja see on ka põhimõtteliselt ainuke koht, kuhu see tässä ei sobida. Aga mis siis kaneb, aitab teha, aitab panna asjad sinna kohta, kuhu vaja. Ja ümber seadistada selliselt, kuidas on parem. Nii. Passist on juba kasu olnud. Ma arvan, et te sõite mingid veidrid aineid. No. No see linti ei võtnud siis. No Allaril ei ole telefoni, siis või seda kaamerat või mingit. Eriti pole, jah. Aga sa pead vaatama, kas sul selle mobiilis on. Seal on see lindiste ja on. Ei, lind, vaata, kas sul heli lindiste ja on sees seal. No näed. No oleks selle saanud sinna nüüd linti, oleks hea olnud. No. Aga mulle tuli endal ka elementaarne vahest meelde, nii et. Ootu, mingi norskamise asja oli veel mingi aeg, mingi aeg, ma ei mäleta, mis see nüüd oli. Kuule, kas sa homme Leenale ühe asja saad meelde tuletada? Leenale?
Ja, et see vaata see ikoon, mis ta mulle joonistas, mis ta kõigile rahvale vist edasi joonistas või mis selle üks vaata nüüd, ta ju müügiks ja rahaks teid põned või mingi moodi nagu. Aa, mul mõte. Vistik, ma leindin oma telefoni üles, aga oot, mul on see mõte nüüd. Et tal see... Ja ma pole praegu niukses laines ka, et saaksin rääkida, nagu mul on praegu nii mõtted jooks. Ei, mitte, et võõrastega ma ei saa praegu, ma pean üks laines nagu. Et, aga tal on see rist, mis ta joonistas sinna ingli peale, tal on seal, seal on nagu... No mina ei pea enam meeles, mis see on nüüd, mis ma tahan, et mis valesti on ka homme, kui ma nüüd ütlen sulle, kui sa homme küsid. Ja mis sa pea joonistad? No mis seal valesti on? Ma võin teha. Vaata, õige usu ristil peab olema üks viltu, on ju. Aga seal on niimoodi, et ülemine on sirgelt, noh, see väike seal. Ei ma kõik tule, noh. Või on üks üldse vähem seal, seal on ainult kaks tükki. Koos selle pika, aga suurega, noh. Üks on see, mis maate heeb ja siis on üks on otse, ristipidi peal üks on viltu. Minu meelest peab niimoodi olema. Mhm, ja see viltu on tal on seal otse pantud, noh. Ei, ei ole õige. Kaldub roomlaste pooleks. Aga ta tegelikult ta rääkis, seal oli mingi tähendus nendel asjadel, mis need pulgad üldse tähendasid, nagu. Eks meil ei saa olla kuulemise. Noh, jah. See kolli asja vaatad, jah? Aga jah, neid on terve kariire. Aga nad on samas üks olend. No, noh, ja kas ta üldse on laps, kui nad seal vaatavad seda niimoodi, noh. Ma ei ole sünnist saadik sellisega olnud. Nüüd juba aast vahetavad ära vaata sünnituse asja see. Ta hakkas meeldima, kui tegelikult majad pole siit kõik. Ah, need võivad võlts lapsed ka olla, ära. Isa on nii mure, et isa ajas niimoodi suhti lapsed. Oled ju näinud seda filmi, kus Eesti psühiaatri vanglast vaata põgenes see tüdruk vaata seal saare mingi psühiaatri vanglast. Ja siin Hollywoodi filmis vaata oli. Noh, ja mängis, et väike laps tegelikult oli hoopis täiskasvanud naine, noh.